Donc, salam ɛlikum. Ass-agi, ṭṭfen-d yiwen urebrab yesɛa lpumpa, neɣ acu i tt-yessexdam, pompe bidon. Yesɛa iportablen, ta yiwen da, yeččur d iportablen. Tagi i d-neṭṭef. Wagi d arebrab, le MAK, c'est un makiste. Acḥal n, yesɛa ṛṛadyu, s wis yessawal. Vous me recevez ? Oui, 5 sur 5. Merci. Yessawal-asen ɣef lmada. Yesɛa talampult s wis ileḥḥu deg yiḍ. Tesɛa deffir-agi, ur ẓriɣ d acu-t. C'est d'avoir qui s-yeɛǧeb. Yesɛa tkamiṛit, tettawi-d des renseignements. Yesɛa ssaɛa n waman, yezmer ad iplonji ar lebḥer, yezmer ad iplonji ar wasif, yezmer ad ittqedda daxel ssaɛa. Rna yesɛa les billets n train, Cɛayeb, Cɛufa, Tizi Raced, Meqleɛ. Les billets n train, train yettɛeddayen, yettruḥun Micli, Larebɛa, ad iṭrasi ar Lǧemɛa n Sariǧ, ad iṣubb ar Meqleɛ, ad iṣubb Cɛayeb, Cɛufa, Tala n Ẓawec, Iɛeẓẓugen. Yettkemmil alamma Sedduq. Voilà, yesɛa les billets. Yesɛa l'agenda 2020. 2020 yettxeṭṭiṭ-n. Axma xeṣṣa. Donc, ass-agi i t-id-neṭṭef, ad t-id-nawi, ad t-id-nessiwel. Riḥet. Donc, tɛeqlem-t-id akk. Voilà. Ɛni yettwaṭṭef. Voilà, ben, voilà. Ttuɣ yiwet lḥaǧa ixqat. Yesɛa Flytox. Yesɛa Flytox. Tabwaṭ n Flytox. Ur ẓriɣ ara i wacu-tt. Ha-t-a. Wagi d izan, meɛna cukkteɣ Flytox i les chars-nni n Lezzayer. Bac ad yesseɣlay les chars-nni n Lezzayer. Hata, walaɣ yiwen, winat, à l'envers, akkag. Dɣa zemren, wa zemren. Sɛan diɣen takit ṛṛadyu tamecṭuḥt, anda ttemsawalen, sexdem les écouteurs akkagi, ad s-yessiwel, ad yecɛel, ad yessiwel, ad tamecṭuḥt, ad tiri lǧib-is, yiwen ur yeẓra ara. Discret. Zemren. Terroriste. Ha? Wacu akka ad tesnulfum a le MAK? Xemmem akk axeṣṣar-agi. Muqel, muqel, muqel. Annect-nni iportablen, yiwen weḥd-s. Yiwen lɛebd weḥd-s i d-neṭṭef, yesɛa setta iportablen. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10 iportablen. Yesɛa ṛṛadyu, yessawal. Yesɛa talampult, ileḥḥu deg-s deg yiḍ. Yesɛa la caméra, ur ẓriɣ ara i wacu-tt la caméra-agi. Acu yettfilm ɛni? Yesɛa l'appareil photo nniḍen. Yesɛa ssaɛa n waman. Ssaɛa n waman, ah? Acu txeddem ssaɛa n waman? Sɛeddi daxel n wasif. Ulac asif. Llan waman, neɣ amek? Après ad ilin. Après ad ilin. Nuni, il prévoit tous, il prévoit. I lpumpa, ur ẓriɣ acu-tt lpumpa-agi. Cukkteɣ ɛni, oui, ma yufa ibilu deg ubrid, ad t-ipumpa ad yerwel, ad yerwel yis. Ha, sɛa même anda ttɛelliqen. Akkay. Ba, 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 ba. Aḥeqq Rebbi, ar wagi, ar d axeṣṣar. Ma d les billets-agi n train, sḥeyyren-iyi nekkini. D axeṣṣar. Amek ad yeddu i train, ttilin les contrôleurs, surtout ma d-tewweḍ ɣer Cɛayeb, ma llan les contrôleurs, d-truḥeḍ i Micli alamma d Larebɛa, llan les contrôleurs. Ay, train, ulac les contrôleurs i train. Ah oui, la yesmeḥ-iyi. Wallah ma ẓriɣ. Azul fell-awen ar kulli lḥaṣun, azul d aḥmayan. Ɛend Ḥmed Aberkan, ur ttagadet, mačči d aǧadarmi, mačči d apulis. Donc, azul fell-awen a kulli, azul, akken tellam. Wagi i d adabu amesbaṭli. Ur ẓriɣ ma le retour d'âge i s-id-yuɣalen i Cengriḥa. Tecfam asmi nleɛɛeb akk les Indiens, les cow-boys, d imecṭuḥen? Wellah ar d tidak i d-ttmektayeɣ mi ara ttwaliɣ xeddmen iqsiḍen-agi. Wellah ar d tidak i d-nettmektay asmi nella d igerdan imecṭuḥen, zeɛma pis tsa, tsa, tsa. Après les Indiens-nni, tiflicin, ssiɛqa, ad nettazzal, kulci imaginaire. Igerdan, wigi daɣen netta, kif kif. Ils veulent nous faire avaler de la merde s ddreɛ. Bɣan ad ɣ-ččen iẓẓan s ddreɛ. Ad nečč-aten a sidi. Ad nečč iẓẓan-nwen, dayen, nečča-ten. Terram-aɣ ddunit amère, d tarẓagant. Ad tmesxirem tura fell-aneɣ, neɣ? Tewwim-d argaz tenɣam, ur teṭṭifem ara wid i t-yenɣan. Ad tawim lɣaci qui ne sont même pas deg umkan anda yettwanɣa urgaz-agi. Ad tceɛlem-aɣ times, le monde kamel ad k-yeqqar tigi, c'est pas un feu d'un pyromane. D lekdeb. Aha, étudier-tt akk, le monde kamel ihedder belli vous êtes des criminels. D kunwi i yesserɣen la Kabylie. Ad tetthuddum JSK d axeṣṣar. Ad txeddmem la torture i yimeḥbas, Iṛumyen ur tt-xdimen ara. Yiwwas i d-iɛeddan les Turcs torturin lɣaci, llan wid umi gezmen taḍadect, llan wid umi gezmen ameẓẓuɣ, llan wid umi gezmen iles. Mqarbanen. Kunwi ad tawim aqcic s trisiti meskin, un jeune, au lieu ad s-tefkem amkan n lxedma, ad s-tesɛeddayem trisiti deg iqejjaren-is, ini-d akka neɣ ttneḥcamem ara. Mi ad d-yaweḍ akk wass-nwen. Ad d-yaweḍ akk wass-nwen, ula d kunwi. Tura diɣ teɛnam-aɣ-id JSK. Ha? Tuɣalem s tilifu kan i tleɛɛbem, s tilifu. Efk-as registre. Allo, efk-as kan registre de commerce a Ḥmed Aberkan, ad yeṭṭef JSK. Ad tenger yemma-twen. Ma tqeɛɛdem kunwi. Finalement, neqqar-as ahat président ara ibeddlen. Ziɣ mačči ala le président ara ibeddlen. S le président d akessar akk, ula d cceɛb lǧazair-agi ilaq ad ibeddel. Ilaq ad t-kksen, ad d-awin wayeḍ, ad d-awin cceɛb nniḍen. J'ai rien compris, lḥaṣul. Sɣers-itt da, xiḍ-itt da, sɣers-itt da, xiḍ-itt da. D kunwi i tt-yesseɣrasen, d kunwi i tt-yettxiḍin, d kunwi i tt-yesseɣrasen, d kunwi, mačči d nekkni. Nekkni ur nesseɣras, ur nettxiḍ, parce que ur nesseɣras ara bac ad nxiḍ. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen akk a Leqbayel. Faites attention, ur leḥḥut ara weḥd-wen, lḥut en groupe axir-awen, 10 10. Xaṭer wigi stufan di lɛerḍ, stufan di kullec. Ad k-sbibben kan akka lḥaǧa, ufan abrid, bɣan ad xlun ixxamen-nneɣ. Ad qqiment ala les jeunes filles bac ad keččmen s ddreɛ, ad xeddmen ayen i sen-iɛeǧben di tudrin-nneɣ. Ahan tura kmasin takerḍa diɣen, kmasin takerḍa, kmasin les kidnappings. Donc ḥadret iman-nwen. Tanemmirt.